Yo, adɔfoɔ misa mo makwaba biom. Wei yɛ eh, dwumadie a ɛtoa so, ɛyɛ dwumadie baako. Ba ɛsiane sɛ awua no nti no, ɛna ɛma metwa so wɔ deɛ ɛdi kan no mu. Nti ebia nsɛm bi a meka wɔ deɛ ɛdi kan no mu ho a, wei no a woba bɛhwɛ sisi a deɛ ne nyinaa wobɛyɛ deɛ wobɛhu mu. Ɛfiri sɛ yɛ dwumadie no kɔ so ɛda koro pɛ ɛna ɛwu a ebia wote wo TV ho hwɛ tentete saa nyɛ adeɛ a ɛbɛboa nti na metwa mu mmienu no. Nti aha ɛna mema wote aseɛ wɔ episode ɛdi kan mu sɛ ɔsɔfo panin ɛbɛgyina hɔ. Ɔno ɛna ɛkɔ ne nyinaa diviner. Hunhame. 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 Otep. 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 Enua le do ne agbasa lo. Enua le do ne agbasa zegbɔ zetɔn lo. Eye mi tso ahɔalu leke aɖe mi tsi ahɔalu mianɔ anyɔ mi si lo. Eye mi le tsi ahɔalu mianɔ kple ebe akametsiwo kpata. Eye mi le tsi ahɔalu miatɔwo mianɔwo. Ɖe kpekpe ke ne le xɔ ya mea mi tsi ahɔalu mi. Eye mi tsi ahɔalu mia mi tsi ahɔalu mi zegbɔ zetɔn. Yo miagblɔ be kokokoa ne mi dze wotri ɖe mea ebe kɔsiɖa tutugbã mi léna edzu kpɔna ye mi sɔ kpɔna kpɔli ɖe ye mi kpɔ kpɔlia mi srana kpɔlia ŋuti ye mi nyina ebe kɔ ye mi wɔna ebe sewo ye nuke mía kpata mi le dzia mía keke mi kpɔnɛ le wotria me ye fafa ye nɔna mía kpata mía dzi le wotria me ye magblɔ be le ƒe wotri evegɔa be kɔsiɖa tutugbã ke le nye egbea nyawoa egbe mi le de asi temea mi sɔ le kpɔ kpɔli ablaɖaklã kpɔli ablaɖaklã ɖe eva xɔ vo nyawoa ɖe nene ƒe be kpɔlia mi se gbe nɛ ɖe eye mi dzo ba ne agbasa dzoa eye ne etɔ ɖe enɔ ɖe etɔ bokɔ ɖe nɔ bokɔ ɖe le mía mea eye mi tsi ahɔalui ne ba te kpɔ ba ɖe dzra le ɖeke be kpɔlia ŋuti ne mi lo enua le do lo. Yo enua le do. Enua le do zegbɔ zetɔn. Yo nene mi da asi teme mi sɔ le kpɔ kpɔli abla ɖaklã. Nyawoa ɖe kpɔli abla ɖaklã. Mi se gbe ne ɖe. Fã be miate kpɔ miadzi gblekɔ ame tɔn. Atave, evive, ayibɔbɔ, dzasi fafa. Amidzẽ gotɔn miasɔ hẽ bokɔnɔ le gbagbo ne ba nyo ne mi. Nyawoa ɖe kpɔli abla ɖaklã. Ablaɖaklãdzo va xɔ vo ne mí. Efã be míalé nu lo. Sia fã be míanya ezã zɔzɔ. Sia fã be ne la de mía dzia, míŋgba zã nu yibɔ ŋkekea me sugbɔ o. Kpɔli ablaɖaklã me. Miawa kpɔli ablaɖaklã fã bena míawo kpata ke le fiya, míalé ŋku le míabe nuɖuɖuwo ŋuti, míabe tsinunuwo eye míabe ahanunuwo ŋuti. Fã be míla va kpɔ dɔmedɔ. Fã be mía tɔnɔ wo tsi te le mía ŋuti. Fã be ameshiame nenɔ ŋzɔn eye ameshiame nedze aye. Ne ŋɖe wɔ vi alo ŋɖe wɔ mía dometɔ ɖe, ameshiame netsi te le eɖokui ŋuti ne ba dɔn mía kpata mía dzi le kpɔli ablaɖaklã me. Nyawa ɖe ɖeke be kpɔlia efã le gblɔ bena míanɔ kpɔli xɔvoe gake vɔa fã be míanɔa la gbatekpɔ la tu shi ɖeka ne mía haviwo ne be fafã ba kpɔtɔ agba nɔ mía dzi le haya me. Ye efã le gblɔ bena kpɔli dzo xɔvo do mí efã be míakpɔ venaviwoe. Ebena ɖusia gbika ɖe emia ŋutui o ma. Be ɖusia gbika emia tui. Fã be míakpɔ venaviwoe. Ye fã le gblɔ bena míanɔa ela te kpɔ enɔvia ɖea, ame ɖe nyi hamevia, ao, woku ame ye le ha be ŋkɔ, woku wo le zɔn le ya. Fã be míanɔa ne ba te kpɔ ba kpɔe. Kpɔli xɔ vo. Fã be míanɔa ekplɔna mí. Ŋnyɔna shi o. Efã be ba te kpɔ ba gba yi edzi gba wu lé ke be wɔnɛ sã ne ba gba nyi yayra nɛ le kpɔli ablaɖaklã me. Ebe kaxoxoa nu yo gbina yeyea ɖo. Sia efã le gblɔ bena xoxoa nu ye mi le tsite le eke le dzɔ le fi egbea. Ŋɖe mía ŋutɔ mi kpe so afi ɖe alo mía ŋutɔ mi tsite kpo va de ɖe kpo. Tɔgbetɔgbewo, mamamamawo, wo wɔe da ɖe ye gbea mi va tsite le egbɔ ye mi kpɔtɔ le edzi ye mi va le wɔe. Ta tɔgbewo woava fɔ nu to ye mi le. Wo gblɔna be vodzu ke ne ɖina ye be hɔnua afɔ ekplɔ nɛ. Nyawo nyawoa, mi sɔ afɔ le kplɔ mía tɔgbewo wova fɔ nu to ye wo la ku ko ɖo afɔ gɔme na mi. Ye wo la da ke ɖe ma da zã ma ɖo afɔ gɔme na mi. Mía be afɔwo la li ke ye nu ko mi le dzia mi la kpɔ ta nɛ. Nyawo va kpɔ ne abla ɖaklã ɖe. Ebe ka woxɔa nuwo nu gbina yeyea ɖoe. Fã be nuwo gli mi do sugbɔe. Fã be nuwo gli mi do wole de atsi atame na mi vɔ ale wole dee ɖoa wo ŋutɔe le kpɔe o. Vɔa fã be dodokpɔ sia fã be wole wɔ dodokpɔ geɖe ne mi. Wole wɔ dodokpɔ geɖe ne haya. Vɔa nu ke wole dzia ne wɔ dodokpɔa mi le wole kpɔe le mia gbɔ. Fã be kpɔli gba xɔ vo lekea dodokpɔ ɖe gba le ŋkɔ wogba ya wɔ. Mía kpɔtɔ mía gba sɔ do mía gbedodoɖa me. Ye ɖekawɔwɔ me ye nu ko mí le dzia, ne ba su mía shi, ne mí wɔ dodokpɔ ne mía ɖu dzi le neke be dodokpɔa me, ne fafa ne ba va na mí le ŋutifafa me. Nyawoa ɖe, leke be kpɔlia, eyi kaka gbe eka na me kɔ, eka na ɖushi, eka na miɔ. Si afã bena, mía nɔ ke le haya be ŋkɔ afã be dɔwɔtɔe, kalẽtɔe, fã be míɔ kpata mí kpɔ mía nɔ do gbeɖa ɖe ta nɛ. Nyawoa, eka na ɖusi ka na miɔa, ɖusi ku miɔa, a edɔwɔtɔ nyi wonya agbledatɔ, wowɔna dɔ sigbe aleke dze. Nyawoa, venavi woame eve wonye, vɔa miɔa ekpena ɖe ɖusia ŋuti ye wowɔna dɔa. Si afã be míele yi, ɖo afã be kpɔtɔ nuɖe na mí, mía nɔ la trɔ kɔ la va kpɔe, alo mía hameviwo mía trɔ kɔ mía kpɔ egbɔ. Madzidzi mea ne ŋke míle dzia ne ba su mía shi. Nyawo nyawo mea ɖe. Ɖusi kudo miɔa, venaviwo nyie. Woawoe wodena agble, wɔna dɔ, woyina asi, woyina tɔ dzi shigbe aleke be dze. Nyawoa ne wowɔ dɔ wu aɖe, ɖusia, fa be ame ɖe le, mi le zɔn lekea, mi le zɔn ku haɖea. Vɔa ne mi wɔ dɔa, haɖea le kɔ abɔ edzi be ye, fa be ne ŋtrɔ kɔ va kpɔ mi oa, ma tsɛ nɛ o. Enu ke wole dzia mle akpɔe o. Nyawoa, ne wowɔ dɔ kaka wɔ vɔa, ɖusia tsina te aƒle avɔ gãwo, aƒle sika gãwo, aƒle dzonu gãwo. Nyawoa, sanfeto mea, ne wòle ada avɔ abɔa, ɖusi dzi mi dana, wodana avɔ abɔ vana. Vɔa ne wowɔ ŋɖe kpekpea, ɖusi la be ye, dzonua tsã, klosaloa tsã, ɖusia ko be donɛ ɖo. Nyawo nyawoa, gbeɖeka, a, le adzadzua me, wova yɔ ɖina gã ɖe, amesiame to le ebe dradraɖo nyonyo tɔxɛ me. Woyia aɖusia, wobɔ amesiame le da le agba me ne woaɖu nu. Ke ɖusi le da le agba me la ɖu nua. Yebe dzonuwo, yebe klosalowo, wole kplɔ agba me le kplɔ nuɖuɖua me. Eva nyi ŋukpe ɖe, eva le wɔ nua, ame sia ame va trɔ le kpɔe gbɔ le nye kɔ le kpɔe ɖo ko. Eva glo etsi te dzo. Eva xome le kpɔli kpɔ se kpɔ kpɔli abla ɖakla. Wo be ŋde te nya ma, ne nya me nya wa ɖe, ne vɛ kpɔ nɔvia miɔ, ne ba nyi ɖagbe nɛ. Ne ŋke be le dzia ne va kpɔe. Nyawoa, edze adzra kitsa dzanta, koklo asunɔ ɖokpo akutu. Wo dze dzi wo dzi nusɔ sã vɔn. Wo dze abladzo kpovi ɖeka va esui gblẽ tsi ƒã dzi dze dzi wo sɔ sã vɔn nɛ. Wo sã vɔn nɛ be ne vɛ kpɔ nɔvia mɔ emiɔ. Be yi, evɛ kpɔ miɔa? O nɔvinye, a nene kpoe ye yia o lege lege ŋɖewo lea mele sɔ le dzi o. Wo be ne va kpɔe, nɔvia xɔe atu be o ye axɔ kpee. Nyawoa, ke be ya vɔ da be kpea, wo dɛ ɖo miɔ dzi. Edo dzonu gã, edo klosalo gã wa, wo doe ɖo miɔ. Ye nyawo nyawoa, wo gba yi nene ƒe be ɖina mea, wo yia ke be sɔ alɔ do ɖa, ewɔ nu, edze fia to, edze ga to. Fã be mía kpɔ ameɖe, alo ameɖe le wo ɖo la kpɔ mí, ne wo kpɔ mí oa, woa be ŋko le dzi wo ma te ɖe zɔn. Eye ɖeka wɔ ma te wɔ ŋutifafa tsã ma nɔ woa si o. Le kpɔli abla ɖa klã me. Sia fã bena, mía kpata ele ka na mí. Mí ŋgba ŋlɔ be mía nɔviwo o, mía nɔ be viwo o, mía be vidzidziwo o. Fã be mía le ŋku le mía nɔnɔewo ŋuti. Gbenɔdu ye dɔnɔ hun ɖo tɔ ne nu ke mi le dzia ne mia kpɔ ta nɛ le kpɔnli ablaɖakan me. Sia kpɔnli ablaɖakan fa be mia tɔ nɔawoe. Sia fa be nɔa mia te kpe ya dzi ga wu ame wuiade, eve ata kple ebe sevi sue ami dzɛa deku ba dze dzi mia xe ati nuna ɖeka. Sia fa be mia na nyia mia be ta, ŋku, adɔme fa be ƒodo la va nɔ dzi le mia nu si leke wo dɔna ati. Esia fa be na mia le ŋku le mia be ƒodo me ŋuti. Ne ba nyo na mi le kpɔnli ablaɖaklan me. Si akpɔnli ablaɖaklan afã be mia tɔ, si afã be avɔ ebɔ vo dju ɖe, si afã be wodzi la tsɔ mia be ha, si afã be nuxe ke mi zãna le ha mea, fã be enyi kɔkɔ nyuinyui ɖe na mi. Ete kpɔ nya be wo ŋte le tsɔ mi leke wo la tsɔ mi ye eha ma te hɔn ye mi ma te ze le fi kewo mi nɔna le mia be nɔƒewo alo ne wo yɔ mia ne mia bu ao. Vɔa ne mi yia, mia be xea eɖena mi fiɔ. Míawo kpe gba nyina ta ame ko kplɔ mía ɖoa, wobuna tsi eme. Si afã bena míanɔ ŋudzɔ ne ba nyo na mí le kpɔli ablaɖaklã me. Si akpɔli ablaɖaklã, kpɔli xɔ voe, efã bena mí sugbɔn leke ɔ lo. Fɔ mí gba ya sugbɔn, mí gba ya dzi, adzi agba dzi ke. Si afã be míalé ŋku le mía ɖokewo ŋuti ne ba nyo na mí le kpɔli ablaɖaklã me. Si akpɔli ablaɖaklã mea, fã be noa míate kpɔ míadzi vɛ le ame wuiade, ava dzi aƒu motrivi, adzi avɔ eboa. Ne mi sã vɔa vɛ le kudo aƒu motrivi va xɔ du tete. Avɔ eba va xɔ klama sã ne mía be keklẽ ne ba nɔ te fã bo le dzi la tsɔ mi, mi la nɔ anyi ɖeke vɔa mi ma nɔ zẽ o le mía be dɔwo me. Mía be asisaƒewo, mía be wɔnɔwo kpata mea, o la nɔ anyi ɖeke vɔa mi dza nɔ kpɔ do dzesi o le kpɔli ablaɖaklã me. Sia fã bena mía nɔ ŋzɔ ne mía lé mía ɖokuiwo, mía tsi te ɖe mía ɖokuiwo ŋuti ne ŋkee mi le dzia ne mía kpɔ ta nɛ le kpɔli ablaɖaklã me. Kpɔli ablaɖaklã, ebe ka wo xɔa nuwo gbina yeyea ɖo. Efã bena eku ɖe gli mi do, edɔ gli mi do. Sia fã bena mía nɔ ŋzɔ ne ba kpɔtɔ ba gba nyo na mi ke. Nyawoa ɖe, fã be mía wɔ nyuie ɖe kpɔli xɔ vo. Ma ɖe kuku ne mía tɔwo, mía nɔwo, ne wo yi axome, fã be ablaɖaklã, ebe fike srɔ̃ ku srɔ̃ nɔ ye wo ƒomƒoa ɖe, me fima ke ko ye ahoshi va nɔ fan viwo ma. Vɔa mi so fan ɖo pee, avi ɖeke ma ɖi ɖe mía ta o. Avi ɖeke ma ɖi ɖo mía ta o. Fafa me mía mi la nɔ. Ne dɔdɔn ɖe la va esrɔ̃ ku srɔ̃ me o, nɔvi ku nɔvi me o, mía kpɔɛ, mía se eme, mía gbe nya, ne mía ɖu dzi, ne mía be ŋkɔ ne ba yi dzi, ne mía be ta ne ba kpɔtɔ ne ba zẽ le kpɔli ablaɖaklã me. Ablaɖaklã, ablaɖaklã be xoxoa nu gbina yeyea ɖoe. Nyawoa ɖe, funu ekana me kɔ ekana ku blagodzi. Le fetomea, eya wo dodo kpɔna vodzuwo kpata. Vodzu dan, sakpatɛ, egu, logo, xebieso, vodzuwo kpata. Nyawoa, eku blagodzi esɔna egui, egui, ee. Egui be sɔna, va ne sɔ guia ne ɖo gbɔwa, eshi goe, ela sɔ to kpata nɔ bo ne ku shi ɖo eme. Vɔ ela sɔ anyi, anyi kɔ nɔ bo ne sɔ ƒo fefe ne ba nyi ka eye la xɔ. Vɔ nyawo nyawoa, ne ɖo sakpatɛ gbɔa, eguia ne sɔɛ ɖo ɖe, ne wo ku shi ɖo eme, ye wo trɔ dɛ ɖo ɖe le kpata ne gɛn kpɔa egbana kpo. Vɔa ne gbã eku bla godzi be wo gble be nu, eku la agble nu le axome nɔ. Nyawoa, ne dze vodzu dan dzia, ne va wɔ nenea, ku bla godzia, ne wo gba dze ɖoa, ne gbe gbã, be bo ne ƒo ka, no sɔ anyia no wɔea, egblena. O, ela ŋe. Nyawoa, ela gblẽ le axome. Nyawo, nyawoa, ku bla godzi va te kpɔ. Be edza va yi, edza va yi, eɖa dze fã na go ŋdi, efã le kpɔli kpɔ. Fã be dzu ke mi le na kpɔ le haya mea, ena ha li ke. Ye kpɔtɔ ye mi kpɔtɔ le mia ɖoko shi. Nyawoa, efã le ɖo kpɔli kpɔ, ekpɔli to ne be na ɖe, ne va, ne biɔɛ be na ɖe, fika eke ye be bo, eka ke be bo ne ƒo na yi ku anyia, fika ye tɔa ɖe? Ne esɔ ye tɔa ɖo ɖa, ke mɔ ne woa ƒo ye ye abɔ ɖe ŋtsi nɛ lo. Nyawoa, be sɔ guia, gba sɔ ɖo ɖa. Nyawo ke efana gbɔ ŋsɔe ɖo ɖa be ne kusi ɖo me, exɔe da ɖe nu kusia ke sɔ ɖo mo. Ke ŋkusia ɖo mo be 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 ne ya xɔ ye be si ebe etsa ne wɔ tutu gbã ne ba sɔe ba de ɖo ɖa ye ne etsa ya de ɖo ɖe ne de ɖo ɖa ye ne ŋu etsa ya da etɔa ɖo ɖe ne ba nyo lo. Eku bla godzi be nɔ be ye ɖo ɖa xɔ ye be nu be ye be ka. Ye efa gbamilogo biae bena ɖe eka ma be ẽ. Yɔ be nye mi nye mi nye mi kaka tu nu me nɛ be nye me kɔ be yɔ ye la xɔ ka be ẽ ya kpɔ ye tɔɛ be xoxoa nuwo gbina yeyea ɖo ya kpɔ ke le sia ke me be wo gbi ye wo le gbi ya ku anyia wa sɔe na ya ya kpɔɛ ye be gui asi gɔe ya kpɔ ye tɔa nyawa efa va kpɔ kaka be o ame ya eɖu ye dzi ye be le kpɔli kpɔ kpɔli be ha kɔe ya dzi nɛ. Ye be do alio ya. Ka xoxoa nuwo gbi ye ya ɖo lo kpɔ la vodu nya me ble. Ka xoxoa nuwo gbi ye ya ɖo lo mama nya me ble. Nya nɔ xɔ hawa nam. Kpɔli ablaɖaka si afã be meɖekpe ŋgba sɔ emiɔ si fiɔ tɔxo mo alo afiɔ ebe axodo alo afiɔ ebe du ke me mi le o. Eye mia yɔ mia wobe ame ŋutɔ yɔna ebe akplẽkɔ be akplẽkɔe mia le miabe nuwo sese ɖe. Ye ne nuke mi le dzia mi la te kpɔ ta nɛ. Eye fã be mia nyi kɔ mi ma ɖu amadã o, mi ma ɖu akɔɖu o ne afã zã keke ame woe ade. Fã be mia nya nuɖuƒe ne mia nya shinuƒe. Si afã be wole ɖia mi abo ade nume na mi. Mi ma ɖu gawu o, mi ma ɖu ayimɔlu o, nuke me ayi lea, fã mi ma ɖui o. Mi ŋgba zã nu yibɔ ŋkeke ya me o. Ne fã zã keke ame woe ade ne ba nyo. Fã mi ŋgba ɖu koklo o, mi ŋgba ɖu saxe o ne ba nyo na mi. Mi ŋgba ɖu ami dzẽ o. Le kpɔli ablaɖaklã. Si afã be mia nyi kɔ e ekɔ nyinyi ye nyi vɔsa. Ne wo sɛn vɔ ne wo nyia, ye wo nyi ebe kɔa, ye nuke wo le dzia wo la kpɔɛ. Fã be mia nyi kɔ ne nuke mi le dzia ne mia kpɔ ta nɛ le kpɔli ablaɖaklã me. Si akpɔli ablaɖaklã, fã be mia wɔ ɖagbe ne venaviwo ne ba nyo na mi. Mia le ŋku le venaviwo ŋtsi ne nuke mi le dzia ne ba su amesiame si le kpɔli ablaɖaklã me. Si akpɔli ablaɖaklã, fã be gba ya se mia be ŋkɔ, eha ya be ŋkɔ gba ya se, agba se agba sɔ wu lekea. Si afã be ne wodze atiwo nu, wodze asiwo nua, egbea míabe ha le ɖi sa. Ele hũe fiofiofio si leke wotɔna gawu. Matretɔe to wole bɔ nɔe be nɔna hũe dzi amesiame dzia. Nene míabe ha le hũe wa, wole si ebe ŋkɔ le afi sia afi eye adze amesiame dzi. Eye míawɔ ɖeka, míalé ɖokoe, mía ɖokoe ne mídze afi ɖa. Míawɔ nu, míado bubu mía ɖokui ŋuti meka be wò la foi africaine viwoe yɔ. Míawɔ nu ne míɖo afi ɖe woado dzesi mí. Míŋgbawɔ nu ne míɖo afi ɖea ɖe woako mí o. Eye dzidzɔe me mí la nɔ. Ɛko no nyinaa divine a ɔbisa fɔ de ma ɛko no, ɛhɔ na ɔbɛgyina pulpit ɛna ɔkaeɛ sɛ code a ɛba bosome yi mu yɛ abladakla. Abladakla no wɔn a wɔyɛ diviners. nko ara na ɛbɛtumi ate aseɛ. Nti nsɛm hodoɔ a ɛwɔ mu nyinaa na ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ bosome a yɛwɔ mu yi, deɛ ɛdi kan yɛnhwɛ yɛ kasa yie. Bosome a yɛwɔ mu yi, deɛ ɛdi kan yɛnyɛ adɔyɛ ma yɛn nnafofoɔ, titiriw ne ntafoɔ, wɔn a yɛwɔ wɔn ntafoɔ no. Nti sɛ wohwɛ sini saa mmerɛ anaa wohwɛ video saa mmerɛ a, deɛ ɛwɔ bosome ne sɛ wonim ntafoɔ biara a, Wo deɛ sɛne no sika sɛ eh, kakra sɛ gye wei fa tɔ aduane di. Wo deɛ nka sɛ obi se yɛ adɔeɛ nti na woyɛ. Woyɛ a, saa ntafoɔ no Nyame nhyira wo na wɔbɛka no ɛbɛyɛ adwuma wɔ wo so bebree. Ɛno nti wɔbɔ mmɔden sɛ wɔbɛyɛ. Wɔbobɔ nnuane ahodoɔ bebree so sɛ bosome saa aduane no eh, ɛma no ntumi nyɛ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ mantumi ambisa sɛ adeɛ yi eh, whether wonni hɔ so but deɛ menim ne sɛ ɛwɔ bisa mu deɛ wo a wohwɛ video bia no wo so di so a ɛbɛtumi aboa sɛ wobɛdi wɔkye bosome mu no ɛyɛ adeɛ a ɛha adwen titiriw ne nyama ahodoɔ a yɛmisi no bebree din no ɛyɛ adeɛ a ɛha adwen nti wobɛhu sɛ abladakla ɛno na ɛno so da video no anim kamakama ano a wohu no sɛ ɔsi saa nyama no nyina yɛnhwɛ sɛ ma yɛndi yɛndodɔ yɛn ho yɛn ho Hɛn ɔtan nketsenketse ahodoɔ a ɔwɔ hɔ no, yenyi ne nyina mfir hɔ. Yɛnhwɛ sɛ yɛ papa no mo, yɛ maame no mo a yɛwɔ fie no, yɛntwe wɔn mbɛn hɛnho. Na asɛm bi tsitsir wɔ mu a nna ehia wɔn tsitsir paa ne sɛ, wo papa a ɔwoo wo no, ne din na ɛda wo so. Ntsi dzin a ɛda wo so no, nnyɛ wo din, nnyɛ wo papa koraa so so din, ɛyɛ wo nana-nana-nana-nana bi a etwa mu fir tsitsitsi no ne din. Ɛwɔ so wotumi ana saa din no. Sɛ wobɛtumi adi nidie ne obuo ma saa din no nti no, deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛbɔ mmɔden asɛ wobɛba fie na amammerɛ ahodoɔ ɛwɔ hɔ wɔ so woyɛ ma wo nananom no woatumi ayɛ ma wɔn. Ɛno nso bɛtumi aboa wɔ bosome yi mu bebree. Wɔmoma nnuane ahodoɔ bebree so sɛ wobɛhwɛ koraa a ɛbɛyɛ 16 to 17 days no mɛndi akokɔ nam, mɛndi akɔmfɛm nam, kyerɛ sɛ wɔbobɔ nneɛma bebree na meka sɛ wɔkye mɛndi sɛ wobɛdi beans ne saa nyamanyama no. Wɔse hwɛ. Sɛ bosome yi mu yɛ adeɛ bi a wobɛhwɛ sɛ wondi saa nneɛma no, ɛbɛtumi aboa wo ama biribi a wobɛyɛ biara no ɛbɛtumi ayɛ kama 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 adi ama wo. Na meka di kan sɛ ntafoɔ wobɛyɛ adɔeɛ ma wɔn. Nti ɔse ɛfa no kora ka sɛ ɛhɔ no obi wɔ abusua no mu, wodeɛ fa wo no bu obusua mu. Ɛhɔ deɛ ɔka kyerɛ wɔn wɔ hɔ ba me nso meka a wotie meka ma wɔhwe fa wo no hwɛ obusua no mu sɛ hwan na N'asɛm aka w'akoma saa bosome mu sɛ yɛ adɔeɛ ma no. Sɛ wohwɛ video saa mberɛ yi no koraa no, sɛ ɛka w'akoma sɛ yɛ adɔeɛ ma JM a, wo deɛ sɛne ma me. Ɛhɛn, ebia me nso menkɔ a mendi. Ebia wo sɛne de ba no, me nso mede bi bɛyɛ adɔeɛ. Ne nyinaa ɛbɛnam so ara na ebi abɛyɛ dɛ abɛka wo. Ɛno nti saa pɛpɛpɛ na wɔde ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu bebree na mentumi nkyerɛ ne nyinaa ma no nsi. But deɛ ɛwɔ mu titiriw paa ne sɛ yɛnhwɛ yɛn ho sɛ yɛ bosome mu, yɛmma ɔdɔ ndi kan wɔ yɛn ho yɛn ho ntam. Na yɛ papa ne yɛ nananom adi a ɛda yɛ so, na yɛfrɛ wɔn sɛ yɛ bosomsom din ne adi ahodoɔ a ɛnyɛ papa nye adi a ɛsɛ ne fata no. Ɔbɔ wo adi bi wɔn sɛ woyi saa adeɛ no firi wo so pɛ, wode mmusuo kɛsɛ na abɛto wo so. Nti bɔ mmɔden sɛ wode nidie a ɛsɛ ne fata de bɛma saa adi no a ɛma yɛsan brɛ. Na mɛmma wo werɛ mfiri sɛ dwumadie yi ne sɛ ɛkɔ so wɔ Lome, Agoreke, na me wonhu wɔ baabiara gye sɛ JMTV. Saa program wei onhu no wɔ baabiara gye sɛ JMTV. Wɔn yɛ no te sɛ ɔsom ankasa a Kwasida bia no wɔn kɔ hyia mu na code a epie saa week no wɔn ayɛ mu adesua na wɔn abɔ bɔ ho na atumi ayɛ kama. Wɔn wie a na afei bosome bia soso no Kwasida a edi kan no wɔn hyia yɛ special rituals ahodoɔ. Yɛyɛ ebisa ma obiara ɛno ne deɛ yɛbɛyɛ ebisa ma obiara na rituals ɛba no. na yɛyɛ ho sacrifice de ama wo wɔ hɔ nom a, yɛwie a na yɛde sum no ankasa atoa so wɔ Kwasiada no. Nti mefa no sɛ ɛka nna mmiɛnsa anaa nnan na Kwasiada a ɛdi kan aba na yɛ starte ritual no ara kɔsi sɛ saa Kwasiada a ɛdi kan no ɛbɛba na afei wɔn de sum no kɛntɛn no so na mekɔtoeɛ a nokorɛsɛm ni medu hɔ no m'ani gyeeɛ kyerɛ sɛ ayɛ me te sɛ sɛnea heaven a yɛn nuanom atwa ntorɔ kyerɛɛ saa sɛ wɔ hɔ no ayɛ me te sɛ hɔ na megyina a na me kra no nyinaa sɔre gyina ne nan so a n'ani gye wɔ mu nti ɛno ho fotuo na ɔde mae sɛ yɛntu yɛn ho fo sɛ nneɛma nsɛ ne fata kasa fi kasa ahodoɔ nsɛ ne fata no yɛnyi firi abrabɔ mu a ɛbɛtumi aboa ma yɛn no. Ya dɔ yɛ enu ne ade tutura wɔka yɛ. Enu nti wei ɛtoɔ so no yɛ asa hodoɔ, ɛyɛ amammerɛ hodoɔ a wɔn yɛ ne esum no ne nyinaa ka som no ho no. Ɛno na ɔkasa wie no wobɛhu sɛ ɛbɛtoa so kama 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 kama. Ɛduru baabi a maame no nso so de n'anu nsɛm bɛto dwa. Mo nua bɛma JM, mɛsasa m'akyi aba na mabɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ. Mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnte amammerɛ no ase. Ɛnyɛ saa a, ɛyɛ me kasa. Ɛno nti adɛn na mesa ha me ho? But mepɛ sɛ wo a woyɛ me nua, wo a woyɛ me wɔfase, wo a woyɛ m'adamfo na wonte me kasa ɛhwɛ no, wobɛte m'aseɛ. Obi bɛka saa adɛn na wonkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ borɔfo mu? Mekɔdu hɔ no, wɔbɔ nsɛm bi to w'adwene mu saa sɛ mmerɛ aso sɛ yɛn amammerɛ ne amanne no yɛnsan nkɔ afoforɔ a ɛyɛ yɛn ano mu kasa mu mma wɔn nsa ntɛne mfa mbɛtwerɛ story book mma yɛ mfa ndaadaa yɛn adwene bio. Nti yɛ kasa ahodoɔ a ɛyɛ Nkran kasa, ɛyɛ Ewe kasa, ɛyɛ Akan kasa, ɛyɛ Kuapem kasa, ɛyɛ Frafra, ɛyɛ Dagomba ne deɛ ɛkeka ho no nyinaa no, ɛno deɛ wote bia no fa yɛ dwumadie no na ɛbɛtumi aboa na meka kyerɛ wɔn sɛ meda wo ase. Ɛɛ seesei ara deɛ Akan no na Ewe no na metumi ka. Yɛkɔ anim na French bɛka ho a, mɛka. Yɛkɔ anim na Nkran bɛka ho a, ne nyinaa yɛde bɛfrafra na atumi aboa. Nti yɛnkɔ nkɔhwɛ sɛnea dwumadie kɔɛ ara kɔsi sɛ maame no nso de n'anum nsɛm to dwa. Otep. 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 Míanɔ do akpe ne míkpɔ egbe be afã ke le dze agbasa xɔse be ele kplɔ mí yi nunya be godzi. Wona be míadze aye. Míadze aye míanya nu. Míŋgba dzɔ egbɔ o. Míŋgba tati mía ɖokoe sigbe esɔ ke ye wosɔ eka sɔ ku kɔ na ye ne wotro wo be yi miɔ dzi ayi miɔ dzi, ne wotro wo be ayi ɖusi dzia ayi ɖusi dzi o. Xɔse be míse nya ɖe ye kloea tɔgbewo le, mamawo le. Egbe be etanya ke míanɔ dza sɔ da ɖe na mía, ele dza ƒo nuƒo na mí so nuɖe ke woyɔna le yovogbe me be syncretisme. Nuke le nyi syncretisme o? Syncretisme ele ƒo nuƒo so combinaison des doctrines. Ne ma yi eme vitukui ɖoea, mía doe dzesi mí gblɔna bena religion kewo va mía gbɔ nyi amedzro xɔsewoa, wo imposer doctrine na mí par des dogmes. Egɔme be woɖo nu na mí, wotrɔ míabe susu eye wova le gblɔ na mí be ne mí mu wɔ ɖo ke yi wole gblɔa dzi oa be mí la yi zomavɔ me alo mí la yi paradiso me. Míanye nyuiɖe be Afrika be xɔse, spiritualitéa, mu ɖo kadodo ɖe kpekpe kudo doctrine alo dogme o. Míanɔ agblẽ le ebe ɖe me be mí nyi ame yi gbavawo. Nous nous parlons de la réincarnation. Mí be mía tɔgbewo le, be mía tɔgbewo be yɔdo le eye egbea ne mí yi Benigla mí la kpɔ woabe yɔdo. Mía tɔgbewo mu nyi cénotaphowo o. Mía tɔgbewo mu nyi Abraham, Isaac, Jacob ke ye ne wo va yi dzi woabe yɔdo egbegbea wo mu le kpɔ wo o. Vɔa Tutankhanon ye be yɔdoa le, Imhotep ebe yɔdoa le. Mía tɔgbewo ŋɔ. Ke boŋ mí la sɔ egbea sɔ na mía nɔ. Ne ba ƒo nuƒo na mí so nu ke mí le yɔ be be dekɔnua, ele eɖokui si. Mu tsa ku ŋɖe kpekpe o. Mu ɖi gbeɖe o ye egbe ɖe tsã mu ɖi o lo. Otep. Wekesi. Wekesi o enu do e danyi do enu. Wekesi o enu do e. Jakpesi o enu do e. Toso enu do e. Danyi do enu do. Enu do danyi do enu enu do. Bere bere bojo. Ole bere bere bojo. Bere bere bojo. Dans le soleil comme la se umbe la se kaje. Wenu do danyi do enu do. Ajakpasi o enu do e. Tọ́sọ enu do e. Mamisi o enu do e. Dayin do enu do. Enu do dayin do enu enu do. Mẹ́rẹ́ mẹ́rẹ́ bòjò. Lẹ́lẹ́bẹ̀lẹ́bẹ̀ bòjò. Lẹ́lẹ́bẹ̀lẹ́bẹ̀ bòjò. Dans le soleil comme la se umbe la se gâté. Enu do dayin do enu do. Enu do dayin do enu enu do. Tọ́sọ enu do e. Ajakpasi o enu do e. Tọ́sọ enu do e. Dayin do enu do. Enu do dayin do enu enu do. Mẹ́rẹ́ mẹ́rẹ́ bòjò. Olẹ́bẹ̀lẹ́bẹ̀ bòjò. Tọ́sọ lẹ́bẹ̀lẹ́bẹ̀ bòjò. Dans le soleil comme la se umbe la se gâté. Enu do dayin do enu do. Enu do dayin do enu enu do. Otep. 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 Hunhame. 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 Ese ŋutɔŋutɔŋutɔŋutɔ. Mu le do akpe ne tɔvi nɔviwo kpata ke ƒoƒu le fi ye ŋdekɛ ya. Ame kewo gblẽ woabe axɔe sɔ da ɖe eye wogblẽ woabe dɔ da ɖe eye wogblẽ woabe dzenawo da ɖe eye mi va ƒoƒu ŋdekɛ ya le fi ye be míase tɔgbewo be nuxlɔ̃amenya, míase agbenya eye mu le do akpe manyagblɔ na leke be ame sia ame be azɔli ke mi le zɔa mu nyi azɔli gbalo. Egbe be tadzinya alo egbe be nya ke mi sɔ da ɖe toa me be míasɔ hlɔ̃nu míanɔnɔwo eye le nyi be bakabaka le xɔse me. Tsakatsaka le xɔse me. Eye nu kae le nyi bakabaka le xɔse me alo tsakatsaka le xɔse me. Minɔ kpɔ leke mía tɔgbewo wofɔ fɔfɔ me xoxoxo eye gbɔgbɔ ɖe ƒo nu ƒo na wo be eŋɖe le dza va dzɔ eye wosɔ ekɔ ɖewo da ɖe mía gbɔ eye ekɔ ɖewo le axɔe ɖewo me eye ekɔ wa ke le axɔwo mea eɖewo le nyi be mi ŋgba ɖu nu ya o mi ŋgba ɖu nu ya o. Egbea mi kpɔ ame ɖewo wosɔe ɖo woa ɖokui dzi be dekɔnua ke kpoe vɔa dekɔnua be ele yewo gbɔ le yewo be ƒuƒoƒe ke le nyi Kristo ƒuƒoƒe. Mi ŋtsi te ɖe ame ɖe kpekpe ŋuti o. Mi mu tsi te ɖo ame ɖe kpekpe ŋuti o. Eye mi mu le ɖe enya ɖe sɔ le tsaka nyame na ame ɖe kpekpe o. Ke boŋua míaɖe nya. Le amedzroxɔ se be xɔmawo me asɔ nɔ kpɔ míabe azɔniwo ku míabe enufiafiawo. Mise gbe ɖeka be ee míagblɔ be Kristotɔwo be kplɔla gã ke woyɔna be Aƒetɔ Yesua eva ɖo woabe ƒuƒoƒe eye ekpɔ be amewo le wɔ adzre. Ke wole wɔ adzrea, nu ka le dzɔ? Ebiɔ se be nu ka be hunyahunyae le Mawu ƒuƒoƒea ma? Wole to nɛ be mí míawoe ŋlɔe o loo, woa ŋutɔwoe ŋlɔe. Amedzro xɔsea eye gblɔe. Wobe o Aƒetɔ, Talentoa eye hɛn adzre va. Ebe nu ke nyi talento eye nyi ga. Wobe mi sɔe va. Ke ekpɔe dzia, ekpɔe kakakaka kpoa, etrɔe kpɔe. Ebe meke ebe te le dzi o. Wobe Kaiser be te. Ebe nu ke nyi Kaiser tɔa mi sɔe ne Kaiser. Eya ŋɖo la nɔ xɔme fi o ɖe mi sɔe ne Kaiser ebe te le dzi. Enu ke nyi Mawu tɔa ne sɔe ne Mawu. Ke boŋua egbea wole zi mía dzi. Gbɔgbɔtsi ƒo na mí be woŋgba na mí dze na o. Enu ke nyi mía tɔa ŋgba nyi mía tɔ, ke boŋua nua kpata ne zu woa tɔa. Ao. Esi zozo li, esi fafa li. Ne mí gba ɖo ta amedzro xɔse be agbalẽ ɖe me alo be nuŋɔŋlɔa mea, míagba ɖe nya ɖe le eme agba sɔ na woa ŋutɔ. Ke ye woa ŋutɔ woŋlɔ ɖo eme be, Bɔyi ɖeka masubɔ Aƒetɔ ame eve o. Monyee ŋlɔe o loo, Monyee gblɔe o loo, taflatse ne amegãmegãwo kekeŋ be nu ko woŋlɔ ɖea, eye mee mísɔ nya le ye míle tsɔ ɖo ŋkume na dua be nekpɔ ɖa. Wobe, Bɔyi ɖeka masubɔ Aƒetɔ ame eve o, mí la va yi edzi. Eye ne mígba le Amedzro xɔse be agbalẽwa me kea? O gba sɔ nya ɖe le agbalẽwa me eye leke be nyawa o gblɔe be, Ɖotoa evia e gblɔ be, Kpɔ ɖa ne o la dzezoa adzezo, ne o la fa afa, ne o ma dzezo o ma fa oa, ma tu o kɔŋgbe. Enyawo ko keke mi gblɔa, mi kpɔe ɖa. Enyawo be dzesi le mía tɔgbuiwo gbɔa, ye mía tɔgbuiwo nya be ŋɖe la va dzɔ. Ame ɖewo mava dze zo o, ame ɖewo mava fa o. Mía tɔgbuiwo nya be wole dza va nɔ da kɔn ɖo talento ŋutia, mía tɔgbuiwo gblɔ nya ɖe da ɖe. Mía tɔgbuiwo kpɔe xoxo ye wogblɔ da ɖe mía mamawo be bɔyi ɖeka masubɔ Aƒetɔ ame eve o eye amedzro xɔsea Ŋlɔe sɔ da ɖe. Vɔa míawo míle kpɔe be mía tɔgbuiwo nya be nuɖe la va dzɔ ye wogblɔ da ɖe na mí be, Enu ya mi ŋgba wɔe ɔ, enu ya mi ŋgba wɔe ɔ, mi ŋgba ɖu nu yɔ, mi ŋgba ɖu ayi kudo mɔlu tsaka o, mi ŋgba ɖu ebli kudo azi tsaka bli koloe o, emi ŋgba ɖu Enu ya ke nu tsakatsaka o, egɔme nyi be enua ne tsaka manyɔ ne ƒo dome na mi o, si gɔme nyi be amesiame ne ba wɔ se. Egbe be ŋkekea mi le gblɔ be bakabaka alo tsakatsaka le xɔse me. Leke tsakatsaka ele xɔsea gbɔ ɖo? Ebo viɖe, xɔse viɖe, zoka viɖe. Ne woma xexea Togonyigba dzia ŋutɔa, ne womɛ ɖo teƒe nene ɖea, xɔse be akpa kee le sa asi ke woyɔna be bakabaka be asia, wo sugbɔ wu ame kewo le teƒe ɖeka. Ɖo mía tɔgbuiwoa, wogblɔna nana mí be. Matrewɔwɔ munyɔ o. Nu ke nyi matriwɔwɔ, ahasi wɔwɔ ŋunyɔ. Si gɔme nyi be wòle baka lɔlɔ̃a, wòle lɔ̃ kɔdzo ne wòɖo egbɔa, wòlɔ̃ kɔsi ne wòɖo egbɔa, wòlɔ̃ ame ya ŋunyɔ matriwɔwɔ ŋunyɔ. Eye ne wosɔ nuwa do kɔ na mí be ŋunyɔ oa, egbea mí ɖo la doe dzesi be ne mí la dze zoa mía dze zo, ne mí la fa mía fa. Ne wòŋlɔ be ŋɖe ye wòva sɔa, munyi nu baɖa o. Mule do ta gu na mía tɔ gãgãwo, mía nɔ gãgãwo, tasinɔ gãgãwo, awunɔ gãgãwo, adzogbana gãgãwo ko da xɔse ɖe da ɖe ke nyi Afrikatɔ yewo yɔe be sankɔfa naɖe ge trɔ va tsɔe. Enu ɖe mía tɔgbuiwo kpɔ. Ne wole míabe subɔsubɔ ke nyi dekɔnu be subɔsubɔ be akpa ɖe kpekpe ye mu gba dzro o ye wo be yeatrɔ. Ne yetrɔa, yeayi ɖo ayevuwo tɔ ko wosɔ va ye wotɔ wosɔ va kudo sewo ne mí be ne mi wɔe kpoa, ne mi zɔn ɖo dzi. Ne wogbã tɔgbuiwo be legba, ne wolo afã nagonu akɔŋgbe ne wotɔe zo, ne wofe atikpoviwo ko wobe venaviwo nyi be mu venaviwo nyi o, ne wogbã nuwo kpata, teƒe nyuie ɖe le ne wole dziŋkusi. Vɔa ŋgba ŋlɔ be be teƒe ke le dziŋkusi na ya ɖo la ku gbɔe la vɛ kpɔe. Teƒe ke ne do ʋiʋli egbe ye ame sia ame le dzia, Eya teƒe wa, ne wole agbea, ava nɔ edzi aɖu agbe nyuie ɖe. Vɔa mía ameyibɔwo tɔa, ele dziŋkusi. Ne mí ku vɔ kpoa, mí la yi kpɔe. Mi kpɔe ɖa. Vɔ ne wole mía me ye wodzo, ye wodzo yi kekekekeŋ be ɖe yebe yeakplɔ xɔse ke wohe va Xɔse ke nyi amedzro xɔsea ya kplɔe doa, emɔ ɖeɖe le na ame ɖe kpekpe fã gake ŋgba dzi ge le nɔviwò ŋuti o. Emɔ ɖeɖe le na ame ɖe kpekpe fã ɖo nu ke ŋutia wobe Yohanes da ƒa to gbedadaƒo. Egbea Yohanes ada ƒa vɔ edzoe. Míawoe nyi Yohanes a? Mí nyi Yohanes o. Ye ne mía nɔviwo le dalɔ̃a, Wome, womu ɖo droa ne woade alɔ̃ alo womu dze be woadɔ woaba alɔ̃ o. Edze be mi la sɔ aƒa ava nɔ flese gɔme na wo ɖe. Yohanes a, ewɔ etɔ vɔ, edzo. Nenea ke ne wogba le woabe sesẽ me ye wogbe o ya to ya va tɔgbuiwo tɔ gbɔa, ese le nɔ faa be wola va tɔgbuiwo gbɔ ɖo woŋlɔ be ŋɖe da ɖe ye wova sɔe. Enu ke woŋlɔ be da ɖe va sɔa, eŋua mekpɔ nyi nuvɔ̃e o. Vɔ ne wova yi sɔea, asɔe akoŋka, alé be nɛ, anɔ egbɔ, awɔ seawo. Egbea míle kpɔe zã ɖe be ame kewo le dza kpɔ egbe le tsɔtsi ɖe woyɔe be katoliki ke le nyi tsɔtsiwo kpata be tɔ, tsɔtsiwo kpata be nɔ eye nyi tɔkunɔ na woa, amewoa ke wole dza vɛ kpɔ. Zã ɖe kpɔa, akpɔe le Assemblée de Dieu. Zã ɖea, wòle agba yi kpɔe le xɔse bu gbɔ. Amewoa ke le dza va mía gbɔ. Ele dza va mía gbɔa ɖe, edza va na nyia. Ke boŋua ɖe, ne amea la dze zoa, ne dze zoe. Ne la fa, ne fa. Enu sia nu ke ye wòxɔ edzi se kpɔa, nu ko wòle dzia, wòɖo la kpɔe. Míawo ya míxɔe se be mía tɔgbuiwo li, eye egbea mígblɔ be míawo ya mímle dza gblɔ na ame ɖe be gbe nu le amedzro xɔse ŋuti o. Amedzro xɔse ye va le gblɔ na mí be migbe nu le mia tɔgbuiwo ba zikpui ŋuti, migbe nu le mia tɔgbuiwo ba delãwo ŋuti, migbe nu le amexevɔwo ba zikpui ŋuti, migbe nu le miabe nu kewo mile subɔ ŋuti be womu nyɔ o. Gakea, míɔ ya míŋkpɔ gblɔ na ame ɖe be amedzro xɔse mu nyɔ ŋgba yi o. Emɔa le faa, emɔa le gbadzaa, eke dzɔ dzi na wò kpɔa, asɔ. Ne funua dzɔ dzi na wòa, like goŋgoŋ. Ne mía gbɔe dzɔ dzi na wòa, like goŋgoŋ. Vɔa wò ŋutɔ, Nye kpo be axwe ɖe me ye woto so, ƒome ɖe me ye yeto so, ƒome ke me woto soa ɖe, tɔgbuiwò kpɔe kaka ye be sɔ nyikɔ ɖe na ye ɖokoe. Eye nyikɔ wa le wɔ dɔ kaka wova dzi o. Eye ko dzi wa, o la va gblɔ be nyikɔ ya ko sɔ na ya mu dzɔ dzi na ye o be ya dzo sɔe ya ao. Mu nyi nene o. Ta mina be míabe tɔgbe be kɔnu ne dze ŋkume na mí. Ne wole zu mí tsã, ne dze ŋkume na mí. Ne wole ko mí tsã, ne dze me na mí. Ne wole ƒo mí tsã, ne dze ŋkume na mí. Mí ŋgba ba ke o. Ame sia ame ne ba dzesi eɖokoe be bakabaka le xɔse mea, mu nyi nu nyuie ɖe kpekpe o. Ne bakabaka le xɔse mea, ne nyi nu nyuie ɖea, woa be amedzro xɔsea ma ŋlɔe da ɖe o. Bakabaka mu nyi nu nyuie ɖe kpekpe o. Mía lé mía be dekɔnu me ɖe asi goŋgoŋgoŋgoŋ eye mi gblɔ be huha mea, ese ye be nyi. Edasiviwo dzi nefa na mi bɔkɔ. Ɖo toa ɖe mia yome. Dasiviwo dzi nefa mi bɔkɔ. Ata ɖe mia. Mamisiwo dzi nefa na mi bɔkɔ. Ta ɖe mia. Dasiviwo dzi nefa na mi bɔkɔ. Ta ɖe mia yome. Wozu mi tsã, woƒo mi tsã. Ata ɖe mia yome. Wozu mi tsã, woƒo mi tsã. Ata ɖe mia yome. Dasiviwo dzi nefa na mi bɔkɔ. Ta ɖe mia yome. Mamisiwo dzi nefa na mi bɔkɔ. Mi le do akpe. Mi le do akpe na ame sia ame. Mi le do akpe na ame sia ame. Eye akpe ke mi le doa, ame sia ame nenye be akpe dodo ya, ne wole zu mi tsã, ne wole ko mi tsã, ne wole ƒo mi tsã, mi nye bena mia tɔgbuiwo, mia mamɔwo, xexea kpata ele ŋgbe deme na mi. Edziedzia mianɔ kpɔe be ne nyɔnu ke kpla vi, nusu ke kpla vi, ne ekpɔe be yebe vi tɔ le mɔ dzi ye be le dzi ge le amewo ŋutia, ewɔna ye ɖɔɖɔɖɔɖɔ edɔna ɖevia va ɖona xome. Ne dɔe va funu me be glina kɔnta ne ɖevia le alé nu ne ɖevia nyɔe nyɔe ɖe, biɔe be nu ke be le gblɔ le funu ame edɔe ma ye le dzi nya na ye ma. Vɔ egbea mía dekɔnuwɔtɔwoa, mí mu ɖo xɔnametɔ ɖe kpe o gake mí nya kpo be tɔgbuiwo nyi xɔnametɔ na mí. Mí nya be ɖotoa nyi xɔnametɔ ne mí. Nu ke ŋuti mu le gblɔ leke be nya ɖo o. Ame ɖewo na fɔ gatɔ̃ kufa gake me ye ahu le dze xɔ dzia. Eye wosɔ na woabe xɔse la va nɔ da pa ku mikro le xɔ gɔme na wo. Be ŋgba da pa be ŋgba te ŋ dalɔ. Etɔ le nene be amewo si. Enɔ le nene be amewo si. Womu dɔn wo va akɔme be yewoakpla wo be hee nu ke mi le wɔm mi dzidzɔ mi ŋgba wɔ o. Wogba na wo ŋusẽ. Meke kpɔ trɔ̃subɔla ɖe to be dzige le tsɛtsitɔ ɖe ŋuti kpɔa? Ame ɖe kpɔ dekɔnutɔ ɖe eto be dzige le xɔsetɔ ŋuti kpɔa? Ewa ɖe ese wo ame ke be lea? Vɔa wole va gasia game va le dzinya le mía ŋuti. Vɔ ne wo dzinya le ŋuti ame ka wole agblɔe nɔ? Tonatɔ ɖe kpe mu le o ɖe. Gakea mi nya be xixea mía tɔe, míawoe nyi xixea. Xixea nyi míawoa? Gbeɖe. Mi mu le xixea gbɔ, xixea ele mía me ye. Mi mu nya fi ke mi la gblɔe le o. Eye wo la gblɔ nɔ kaka wo la be etsi ke kpɔa ame be ge. Enu ya leke ke le sia magie ke wɔ ame be ge. Mi kpɔ ɖa gake mi kpɔna xɔsetɔ ɖo hu lo hu ɖeka etɔna ka ame ɖeka be hu tɔna ka sofi yina Satumi. Va mi gblɔna nya ɖe kpe o. Woabe teƒe ƒuƒoƒewo wokekena gã ɖe lolona kakakaka yina va mi gblɔna nya ɖe kpe o. Mi gblɔna be fɔfɔ nyuie ne va na wo, lãmesẽ ne va na wo, tɔvikpa ne sɔ, nɔvikpa ne sɔ. Gakea ne mi le míabe aba vuvuwo dzia, wola dzo le woabe aba gãwo dzi, wola gba va nɔ zu mi, wola gba va nɔ ko mi, wola gba nɔ gblɔ nya xɔxɔe so mía ŋuti. Ŋ, gake ne zã doa, mi kpɔnɔ le míabe axowo me. Ne vivitia sakɔ, ne blokɔa ehe tsiɖitsiɖia, mi kpɔnɔ. Eye mi xɔnɔ kudo bubunyenye. Eye mi xɔnɔ gbakudo dzidzɔe. Eye nya ke lia mi gblɔna le zã, mi tɔna zã kpo eye ame sia ame kakana. Ɖo ɖevi kewo dze aglã le mɔdodoa dzi. Ne woƒo aya, woƒo asɔgoe nɔ kaka ƒo vɔa, wola be pila ku mi ple ye mi la dzɔ nu na woa. Woatɔ ku woanɔ mu le gbe nya na wo o eye wɔ le wɔe. Vɔ egbea, mi dzi be xixea ne se míabe gbe. Mi dzi be xixea ne se míabe gbe be míɔ ya azikpe ɖeka dzi ke mi nɔ anyi ɖoa, ne mi gbe nu le ŋɖe ŋuti ye mi va le tɔgbuiwo ɖe asia, mi ŋgba trɔ yina heɖeɖe xoxoa gbɔ o. Eye ame kewo kekeŋ dzo le mía gbɔ tsã be yewo dzo le tɔgbuiwo be kɔnu gbɔ yewo yi woa gbɔa, wo ne nɔ funu, wo ŋgba va heɖeɖe xoxoa gbɔ ke o. Kpɔa egbea mía nyae be bakabaka le xɔse mea, mi tsitre ɖe eŋuti be ebo viɖe, xɔse viɖe, church viɖe eye mi gbe ta ame sia ame ne li ke le ebe xɔse me. Ke ŋgblɔ lekea, Amon Ra dɔnku sua ne tu tsɛ ɖo dzi ne fafa ne bava na huhamea kpata tsɔ amania ba. Nti me gyidi sɛ woahu na wei deɛ eh sɛ woankɔ hɔ bi koraa a deɛ wohui kɛkɛ no menim sɛ wo kra no asɔre ama n'ani agye wɔ ne mu saa mberɛ a wohwɛ dwumadie yi eh ɛkɔ so ara bɛduru saa mpɔmpɔso yi no ɛna ɛdi mic no anaasɛ akasa noma no adi maa ye mame. Ye mame na edi koi baeɛ. Wɔse koi wɔkɔgye ho nkrataa wɔ aban mu no, mfe 2006 mu na ɔkɔgye nkrataa no, that's 206. Nanso ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ no sum, ɔse huhu no baa da koro bɛka kyerɛ no sɛ, maame, ɛberɛ aso sɛ wɔsɛ mode adeɛ no si hɔ, te sɛ sum a mobɛsum no, momfa nsi hɔ, ɛhɛn, na ɛntumi mboa no. Mfe mmiɛnsa ni. Nti ɛba no saa no, ne busua no a wɔwɔ ne ho saa mbere no ara na ɔfrɛ wɔn. Ɛfiri sɛ ɔno akɔtena amanɔne bɛyɛ mfeɛ 50, ɛhɛn, 50 years na ɔbaeɛ no na ɔbɛyɛ wei. Nti ɔnyɛ akwadaa saa, wanyi maame no ne mfeɛ, mfeɛ de mebɔ kyerɛ wo yam bɛse o, nso so yɛnkɔ yɛn anim. Ɔse na ne nuanom nwɔtwe na aka ne ho a wɔyɛ nkoro na wɔhyɛ aseɛ. Ba wo a wohwɛ video yi a, nnipa nkoro na ɛte dɛm hɔ anaa? Daabi. Nnipa mpempempempempe na ɛte dɛm hɔ. Ha na ɔde n'anom nsɛm to dwa sɛ, Ɛberɛ aso sɛ obiara bɛfa n'amammerɛ ne n'amanneɛ a wɔagya ato hɔ ma no. Na deɛ wɔka kyerɛ sɛ ɛyɛ bosomsom, ɛyɛ awudie, ɛyɛ adeɛ basabasa, ɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ no, ɛyɛ nnaadaa na wɔde daadaa yɛn. Na wokɔ wɔn a wɔn ankasa wɔn hɔ a, deɛ wɔka kyerɛ yɛn sɛ ɛno na ɛyɛ papa no, wɔnyɛ ho adwuma. Nanso wɔaka kyerɛ sɛ yɛn deɛ no deɛ ɛnyɛ papa. Na wɔsrɛ. Sɛ wo a wosɔre na wokasa tia w'amammerɛ na wokasa kyerɛ wo nananom biara no, ɔse yɛn nananom bo afu ankasa ma wɔn yɛeɛ sɛ fiti saa mmerɛ yi kɔ a, binom a wɔbɛsa kasa tia wɔn amammerɛ ne wɔn amanneɛ deɛ, nsɛm a wɔbɛtotɔ mu no nyɛ papa. Na ɔno deɛ deɛ ɔsɛ paa ne sɛ, Obiara mbɔ mmɔden sɛ ɔbɛsɔ n'amammerɛ mu, ɔbɛma n'amammerɛ asɔ n'ani, ɔbɛma n'ani bɛgye n'amammerɛ ho na watumi asɔ mu ayɛ no yie sɛnea ɛsɛ na ɛfata sɛnea bi a ɔkyena bi, da bi, da koro bi no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi aha adwene anaasɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi de ɔhaw ne amaneɛ abrɛ wo. Ɛno na sɛ yɛyɛ a yɛn nananom ani bɛgye nti na wɔbɔ mpaeɛ no. Na ɔsrɛ wɔn sɛ, sɛ yɛka yɛka nsɛm fi bi anaa yɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ ne mfata twam a, wɔmfa nkyerɛ yɛ sɛ, sɛ yɛsan yɛn akyi ba a, wɔgye yɛn ɔfɛ so, na nneɛma ahodoɔ a aka no, wɔnsan mbue so nkyerɛ yɛn, na yɛmfa nyɛ adwuma na Afrika nsa agyina ne nan so bio. Sɛ ɔde n'anom nsɛm to siiɛ no, anso hɔ ara, amammerɛ no toa so, a wobɛte sɛ episode one no mu no, mema wote ase sɛ wɔkyɛ nsuo no ma yɛ, mema wote ase sɛ wɔkyɛ kutuo no soso ma yɛ, mema wote ase sɛ, kyerɛ sɛ adeɛ bi nso so a ɛwɔ hɔ a, ɛno na yɛanom bɛfaa yɛ ɛnnɛ, wɔde bi ayɛ communion service, wɔde bi ayɛ dɛn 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 no, mesrɛ wo, na saa nneɛma wei ɛwɔ hɔ fititititititi trede. Srɛ sɛnea ɔpanin bi me interview no ɔka sɛ na yɛn nananom amammerɛ wɔ hɔ ansa na yɛanom som no baeɛ no, na saa nneɛma wei no nyinaa wɔ hɔ a yɛn nananom yɛ ho dwuma ansa na wɔn baeɛ no. Ne nyinaa wɔn kyɛ ma yɛ ma yɛgye yɛn ani saa yɛ, yɛ saa yɛ. Nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ hɔ yɛyɛ yɛ, mpaeɛ ahodoɔ a ɛwɔ sɛ yɛbɔ no yɛbɔ yɛ ma ɛberɛ so yɛ bɛyɛ dɔnhwere baako mmienu mmiɛnsa akyi no na yɛde dwumadie no nyinaa ba awieɛ. Na yɛde dwumadie no nyinaa ba awieɛ no, ɛhɔ na mekɔ kyee maame no tenaa hɔ na mebisa no sɛ, Maame botaeɛ bɛn nti na wode saa dwumadie yi baeɛ? Na ɛba no sɛn na wode baeɛ? Ɛhɔ na wobɛte mfie dodoɔ a wɔde bue dwumadie no, wɔn mu dodoɔ a wɔhyɛ aseɛ, ne seesei a mpanimfoɔ a wɔwɔ mu, ne nnipadɔm a seesei a wɔabɛgu ɛko no mu, ne kwan a wɔfa so nti a da biara da nnipadɔm bɛdwane no. Saa episode no mu anaasɛ sɛ saa ɛfa no so so na wobɛtie saa nsɛm no nyinaa so so. Nti woawie a wobɛhu sɛ deɛ ɛbɛsa ɛba no yɛ baabi a Maame no kyerɛkyerɛ kwan a ɛfa so a wɔabɛbue saa ɛkɔ yi ma nnɛ nnipa nkron no akɔdane nnipa mpempem a wokae koraa nyɛ adeɛ a ɛbɛkan ma no asa. Ɛno nti ɛha na ɛde wei so so bɛsi a na deɛ yɛkɔ bisa Maame no nsɛm ahodoɔ no nyinaa no ɛbɛba. Nti woanhu me bio anaasɛ woante me nka bio a, memma wo werɛ mfi sɛ yɛn nua bɛma Mawotɔ na ɛboa yɛ ma yɛtwa video yi, ɛna yɛn nua baa Ama na ɛboa produce yɛ. Yɛn nua bɛma Asalink na ɛde ti fɛfɛɛfɛ a wohu no saa mberɛ yi. Wɔn mua no ɛbɛtumi ama yɛakɔ yɛn anim. Wo camera bi a wode bɛsɛne yɛn no ɛbɛtumi aboa yɛn. Mic bi a wode bɛsɛne yɛn ɛbɛtumi aboa yɛn. Mobile phone titiriw hia yɛn paa, wode sɛne a ɛbɛtumi aboa yɛn. Laptop wode sɛne a ɛbɛtumi aboa yɛn. Mfidie ahodoɔ a yɛde tutu kwan a ɛbɛtumi aboa. Seesei deɛ ɛhia me paa ne sɛ ɛtɔ da wohu sɛ meyɛ live a na mo ayɛ fitaa ɛhɛn me phone a me mewɔ no ɛn mo nhyɛ da nyɛ wɔ ɛno ara na mede twa no saa ɛfiri sɛ baabi a ɔhɔ nom wokɔ a program no wɔntumi ntwa ngya nsa mma no deɛ ne saa. Woma yɛ camera a the same time yɛbɛtumi de akɔ live a ɛbɛtumi aboa yɛ ma yɛn ani bɛgye papapa sɛ dwumadie no ɛdu hɔ ara na wɔyɛ a oo yɛbɛgyina hɔ ara na afei yɛatwa ama wo live na w'ani atumi agye ho. Ɛno nti woante me nka biom a, wo nua bɛma gyɛɛ me, makra mo nyinaa, bye bye. Hunde idan toa mi sava ne dan e. Ne idan toa mi sava ne dan e. Gbo papa na ma bla me jina gbo fafa na elo be fie so amusa ele gbo papa na elo. Gbo papa na ma bla me jina gbo papa na elo. Gbo papa na ma bla me jina gbo papa na elo. Ese, ese, hurame, hurame. Mi le do akpe manyagblɔ na ame sia ame eye mi le kpɔ mianɔ gã ɖeka ye mi sɔ tɔte le amewo dome. Mi sɔe tɔte ɖo eku dzi o, edɔ dzi o, enya dzi o. Eye mi sɔe tɔte kudo ame mabo o ke boŋua enyi dzidzɔe gã ɖe na mi be miasɔ fiɔ mia nɔviwo. Mianɔ ya ne dzi le dza ele me. Ne dɔnkusu le ʋua ele me. Enyi enɔ ɖe be eɖona ŋku gakeme ye viɔ la nanɔ. Eye ne le sẽ ɖea eva nana nɔ viɔ. Togbɔ be mu le si o gakea eɖona ŋku viɔ dzi. Eye be wɔna ke dzia ne viɔ. Mi le takpe manyagblɔ nɛ. Egbea mi le do akpe ne ɖotoa be kpɔ dzi kaka va ɖo wòale be abagba kpɔ edzi na mi le lãmesẽ me eye ba kpɔ edzi na mi be esi nya ma vɔ le ze me nɛ o. Ba kpɔ edzi na mi be ami ma vɔ le gome nɛ o. Ba kpɔ edzi na mi be ɖuɖu ma vɔ le axome nɛ o. Ba gbi agbeka ɖo ŋugbe nɛ lɔbɔ. Ba gbi ɖo ŋkɔ nɛ lɔbɔ eye ba nyi dzesi ɖe le mía me. Egbea mía nɔ ya mi da nyikɔ ɖo dzi be mama gã, mama gã, mama le lo, mama vi le lo, mama le va mama gã, mama gã, mama ɖaho. Egbea mi le dza bla ta nɛ. Mi le bla ta ya nɛ be dɔnkusu maɖu ta nɛ o. Ke boŋua zozo ke la sɔ dzi va nɛ abe anyi fafa nɛ. Eye nu ɖe sia ɖe ke be la gblɔ le ebe dzime la biɔ le anukua ɖe ɖiɖi nyateƒe toto mea ne ba ve eme nɛ. Mía nɔ ya egbea mi da nyikɔ ɖo dzi be mama gã, mama ɖaho, mama ɖaho woe zɔn loo. Mía nɔ mi la biɔ so asiwò be abla ta ne mía nɔ eye teƒe sia teƒe ke mi le yia eɖo mɔnukpɔkpɔ la bla ta la kplɔ mi do ɖo enyi ame tsãtsãwo dometɔ ɖeka ne tɔgbewo tsɛ mamawo tsɛ mi le do akpe manyagblɔ na ame sia ame akpe. Tsiavalu mía mamɔ, le tsiavalu sɛnsɛn kekekeke ke nɔna teƒe ya ku mía eye mía be woabe nu sia ye yome mi kplɔ mía tɔgbewo mía mamɔ va fɔ dome ye mi le ɖe afɔ enya wa egbe le mía nɔ anyɔmisi be ŋkɔmea mía nɔ ya ke le nyi mama gã mía mama gã egbea le sɛnsɛn keke be ŋkɔme le ɖotoa be ŋkɔmea le Amon Ra be ŋkɔmea mía nɔ anyɔmisi sɔ dukuya le do eta ne mía nɔ mama gã ke ye afi ɖe kpekpe ke mi la yi teƒe ɖe kpekpe ke mi la nɔ tɔnkusu magba ɖu ta nɛ o ke Amon Ra be zozo ye la le ta nɛ lo. Deve. Yoo duku ya lekea ɖe ela gẽ le ta nɔ faa eta ma ɖu o ŋkuvi ma ɖu o ekɔ ma ɖu o o ma se veve le afi ɖe kpekpe o la trɔ sɔe la gba ble fa sia. Yoo ela te gẽ le ta nɔ gbogbo ɖe manya gɔdzedze o manyi fɔ bubu na wo sia ke ɖagbe kpo be la nyi nɔ sia. Yoo evɔ duku ya la nɔ ta nɔ fiɛsi fiɛmiɔ ye wo la kpɔ fafa wo la kpɔ ɖagbe le tɔgbe mamɔ be nyikɔ me lo tsɔ amani aba tsɔ amani aba tsɔ amani aba. Míawoe nye gbɔwa da ɖo mi le míagã ɖe ɖu eku mi. Site. Míawoe nye agboada. Gbobantie agboada ɖolo agbokɔme fuyaya. Míawoe nye agboada lo. Míawoe nye agboada. Gbobantie agboada ɖolo agbokɔme fuyaya. Míawoe nye agboada. Gbobantie agboada ɖolo agbokɔme fuyɔlu yɔlu. Gbobantie agboada. Agbedɔ, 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 agbedɔ na ame sia ame. Efiɔ tɔ gawo tɔ loo. Le akpedodo manyagblɔ yamea, mígbakpɔ nukunu tɔxɛ ɖe. Nenea ye be yina ye wa. Ne gaƒoƒoa su na wa, manɔ ŋɖoɖo me na wò. Nenea ye mi dzɔ va le Afrika me ye wa, kankanɖodzi ɖo la nɔ mía si. Bena míabe game ela va ɖo ya godoo. Míadzi nyɔe, míakplɔ nyɔe do. Míatɔ agblɔzã ɖe be lɔlɔ be fɛ ye mi la ɖu ɖo mía nɔnɔwo. Eke nyi nugbegblẽ le mía mea míaɖe dagbe ne si tso madze mɔɖumɔgba ba su mía si. Sigbe aleke mínya le nenea vɔsa ela gba nɔ kɔsiɖa me egbe be kpɔlia be vɔsa la nɔ kɔsiɖa me. Míanɔ la gblɔ na mi zã ɖe ya. Blalagbe gave me pɛpɛa mi la sa leke be kpɔli ke va agbasa na mía. Ke boŋ sigbe aleke ye tɔvi ɖe kpekpe nye alo nɔvi ɖe kpekpe nyea mɔ ɖeɖe le. Wòama to ya dzama kpe míabe vi beni ne míadzɔ vɔsa be nudzɔdzɔa lo. Otep. Ele zɔ kudo nudzɔdzɔ ke mi wɔna kɔsiɖagbea zi ɖeka ye lo. Akpe na mi. Aloya. Ikpa afa ezulo tagbalo ame yina gbodo zumoe. Afa ezue tagbalo ame yina gbodo zu. Afa ezulo tagbalo ame yina gbodo zumoe. Oh, ajrakwa ezulo tagbalo ame yina gbodo zumoe. Ova ojo e, auna ova ojo. Ova ojo e, auna ova ojo e. Afa ezulo, tagbalo ame ina gbodo zo e. Ova ezulo, tagbalo ame ina gbodo zo e. Ojrakwa ezulo, tagbalo ame ina gbodo zo e. Fa ezu e, tagbalo ame ina gbodo zo mo. Ova ojo e, una ova ojo. Ova ojo e. Rakwa ezu e, tagbalo ame ya gbodo. Afa ezulo, tagbalo ame ina gbodo zo e. Grakwa ezulo, tagbalo. Mawu Segbolisa. Mitsa valu mía tɔgbetɔgbewo be sesẽ voɖevoɖevoɖe ke le anyigba ya dzi. Gbɔgbɔ ke wɔ dɔ le woa me yewo sɔ ɖo nuwo da ɖe yewo le sẽ kaka wo dzo míetsa mi va le kpɔe mitsa valui. Mi le tsa valu Mawu anyigba. Mawu ezo. Mawu esi. Mawu ayapopo. Mawu mía tɔgbetɔgbewo. Mawu mía mama mamɔwo. Mawu ametɔ dziame. Mawu amenɔ dziame. Mi le tsa valuwoe. Egbea mía nɔviwo, ame ɖewo kpɔ wona ame ɖewo ŋkpɔ nɔ. Mi le biɔ be ame sia ame ke kpɔ gome sa lɔ do nu ya me. Ame kewo kpata dzro woɖo nɔnɔnu vɔa mu le woa si o. Mi le biɔ ma dze na ame ɖe kpekpe. Ami mavɔ le ze me nɔ gbeɖegbeɖe o. Esi mavɔ le ze me nɔ gbeɖegbeɖe o. Eye nuɖuɖu ɖe kpe mavɔ le axome na wo. Mavɔ le ze me na wo. Ne woɖu ela kpɔtɔ. Ne woɖu ela kpɔtɔ. Ame ɖewo le woabɔ le ŋɔ ne ga ɖewo me kpɔe kakana. Mi le biɔ ɖewo toa be ɖe ne sɔ anyigba ba nyi ba nye keke ba tre alɔ nɔ. Ame ɖewo lia ɖe o ɖe ne nua ɖo kotoku me nɔ kpɔe ɖuɖu. Mi le biɔ ɖewo toa be ne tɔn kotoku vuvuɔ kpata ɖa. Eye nu sia nu ke yewo le dzi ke mu sɔ ku wo oa ŋgba sɔ na wo. Vɔ ke nyɔ na wo yewo ŋlɔ be yewo mu le dzi asɔ nɔ ne dzi ne fa nɔ. Ne asisatɔ ya si asi ne nyɔ. Agbledatɔ da agble agble ne nyɔ. Mía fofowo, mía dadawo, mía tɔ gãgãwo ko le xɔse voɖevoɖewo ɖe asia wo ne dzesi yi be míawo tsã mi nyi vi. Wo ŋgba yɔ mi ɖo nu o. Wo ne dzesi be míawo tsã tɔ ɖeka vi kpo mi nyi. Mi le biɔ fafa na ame sia ame. Mi le biɔ ne dua kpata be ɖe Togo dukɔa matsi hiãm o. Afrika dukɔa matsi hiãm o. Ɖuɖu ne nɔ míabe anyigbawo dzi. Ne míakpɔ dzidzeme ne míadze mía nɔnɔ dzi. Ke mi gblɔe lekea ela ve me le ɖotoa Amon-Ra be nyikɔ me. Tsoa maniaba, tsoa maniaba, tsoa maniaba. Edɔ ɖe mi wɔ ye azɔ me adakpe na mi akpe ɖe ma o. Edɔ ɖe mi wɔ ye azɔ me adakpe na mi akpe ɖe ma o gbɔ. Edɔ ɖe mi wɔ ye azɔ me adakpe na mi. Edɔ ɖe mi wɔ ye azɔ me adakpe na mi. Edɔ ɖe mi wɔ lo azɔ me adakpe na mi. Edɔ ɖe mi wɔ ye azɔ me adakpe na mi akpe ɖe ma o gbɔ. Edɔ ɖe mi wɔ ye azɔ me adakpe na mi. Edɔ ɖe mi wɔ ye azɔ me adakpe na mi. Edɔ ɖe mi wɔ lo azɔ me adakpe na mi akpe ɖe ma o gbɔ. Edɔ ɖe mi wɔ ye azɔ me adakpe na mi akpe ɖe ma o gbɔ. Edɔ ɖe mi wɔ ye azɔ me adakpe na mi akpe ɖe ma o gbɔ. Edɔ ɖe mi wɔ ye azɔ me adakpe na mi akpe ɖe ma o gbɔ. Edɔ ɖe mi wɔ ye azɔ me adakpe na mi akpe ɖe ma o gbɔ. Otep Kamis. Otep Kamis. Otep Kamis. O ma ivide lo, o ma ivide mama, o ma ivide mama, o ma ivide ne mama. O ma ivide lo, o ma ivide mama, o ma ivide mama, o ma ivide ne mama. Mama, o ma ivide ne mama. Mama, o ma ivide. Woahu wo Nyankopɔn bi asom no, na me nso me nananom amammerɛ a mahu no, mɛsom no. Sɛ saa da no do na yɛwu kɔ na wotumi kɔ heaven na mankɔ bi a, ɛnyɛ problem. But deɛ mepɛ sɛ ehu ne sɛ, it's a time for Africa sɛ yɛn ani bɛbue, yɛn ani bɛda hɔ na yɛahu sɛ church is a business, mɛka with no fear.